noswaith dda. Croeso gynnes iawn i siow arall. Fyddwn nhw'n edrych yn, dyn ni edrych yn ôl ar golled drwm arall ar gyfer tîm cenedlaethol. Trwy hwn, gartre o flaen torf siomedig i dîm o safon uchel, Ffranc. Wedyn, gofynnwn os oedd 'na unrhyw obaith i'r tîm Cymru dydd Sadwrn hwn gyda'r uh, yr Alban, yr ymelwydd uh, yn, uh, yn y trydedd gêm y chwe gwlad lenni. Byddwn ni gorffen efo chydig bach o rhywbeth positif, gorffen trwy drafod y tîm o dan ugain, o allan nhw cael fuddugoliaeth nos Wener yng Nghaerdydd ar ôl dwy gollwyd dor Cylynus. So, so boys, pawb yn iawn? Diolch yn fawr i mi. Rhaid, chi'n reit? Ie, yeah, gret. Diolch Gareth. Diolch Daf. Oce, okay. Iawn. Dwi wedi cael wythnos brysur a dwi wedi cael, a dwi'n teimlo gret, positif iawn, ond fel dyna digon o posit, positifrwydd, beth a ni edrych yn ôl eto i Dydd Sul Boys. Cymru 12, Ffranc 54. Dafydd, allwch chi da, dechrau, please, sôn am y gêm? Ie, yeah, chymod, siomedig iawn unwaith eto, yn anffodus, a doedd, doeddwn ni ddim, fi ddim yn credu wedi dechrau yn dda iawn gan, gan bod e'n achlysur gartref. Roedd 'na tipyn o dryswch a tipyn o teimladau ddigalon ar ôl gêm Lloegr, bod ni 'di mynd i ffwrdd yn Twickenham a bod rhywfaint o, o, o deimlad a falle bach o esgeulustod i ddechrau'r gêm um, a bod, bod ni'n fflat. A'r gobaith oedd bydden ni gartref yn gallu bwrw nôl a fel maen nhw'n dweud, come out swinging. Ond yn anffodus, doedd hwnna ddim wedi digwydd o, o, o gwbl, a Ffrainc yn sgorio'n gynnar. A pan ych chi'n edrych yn adlewyrchu ar y gêm yn ei gyfanrwydd, oedd sawl peth yn, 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 yn safon isel, really, a'r amddiffyn yn, yn, yn wan iawn. Trefn yr amddiffyn. Chymod, wnaethon ni methu 33 tackle. A er bod ffigurau nawr o ran methu taclo, mae rhaid chi edrych ar y nuances hefyd, o weithiau mae pobl yn rithro lan ac yn cael lawr y gwagle, ond mae'n edrych fel missed tackle, achos mm -hmm. chi'n troi rhywun nôl mewn i rhywun arall, a chi'n llwyddo mewn ffordd yn eich chi. Mae 33 tackle yn erbyn 23 da, ond yn wath na hwnna, os ych chi'n edrych ar sawl gwaith nath Ffrainc offloado allan o tackles, oedd hwnna 34. So bron o bod 70 o weithiau, un, maen nhw wedi cario'r bêl, neu lle heibio yr amddiffynnwr, neu wedi curo'r amddiffynnwr, am y job yr amddiffynnwr, sef tackle llwyddiannus, yn ddibwynt, yn ddibwrpas. Felly, os ych chi'n bron o bod 70, bron o bod un pob munud. Bendant dros un pob munud mae'r gêm yn fyw, achos dyw gemau nawr, gemau tua 45 munud o chwarae. Felly, mae'r ffigur, pan chi'n rhoi'r ffigurau yna mewn, ni'n colli'r gwrthdrawiadau, ni ddim yn brwydro ar y llawr, ni'n ildio hwnna. Chymod, mae system amddiffynnol ni yn dau mewn tackle, ceisio arafu y ruck speed lawr trwy fod yn bod yn y ffordd, os licwch chi. Ond beth oedd Ffrainc yn neud yn dda iawn oedd pan maen nhw'n clirio mas, o'n nhw'n bwrw tackle i ffwrdd. So bydde'r tackle neu yr plus one, sef y jackler, cael ei taclo straight away. Dyw e ddim yn rhan o system amddiffynnol ni lle ni'n cael jacklers mewn a brwydro am y bêl. Mae Tandy eisiau chwaraewyr i wneud tackles, a codi lan i trad a bod yn, yn, yn fyw, os licwch chi, nôl yn y gêm fel yna. Wel, mae'n gallu gweithio i rai tîmau. Mae wedi gweithio dros yr Alban. Dyn nhw ddim yn tîm enfawr, so dyw ddim fel petai bod chi'n neud e fel bydde falle Ffrainc yn neud, neu De Affrig, neu Lloegr, neu'r Iwerddon. Mae e gallu digwydd a gallu gweithio gyda tîmau bach fel ni, tîmau eitha ystwyth, yn fywiog, ond dyw e ddim yn gweithio ar hyn o bryd. Dim ond 6 dominant tackle yn erbyn 15 sydd yn siomedig, 18 line break gan Ffrainc. So chi'n rhoi hwnna i gyd at ei gilydd, yr offloads a'r line breaks, a oedd pethau'n digwydd yn gyson i nhw pob tro oedd y bêl gyda nhw. Oedd kick chase ni'n wael, o'n i ddim yn, o'n i ddim yn set o lan yn gywir i gael, y, i gael yr, y cic yn glanio yn y llefydd cywir. Er ni, o'n i'n gweld bod mi wedi cystadlu'n dda iawn yn yr awyr, o'n i'n meddwl. Ond mae fe wedi cael ei gadael mas o'r gêm nesaf. So, mae ma hwnna bach yn dryslyd. A chymod, y ffordd oedd Ffrainc yn chwarae, fi ddim yn credu bod Lloegr na Ffrainc wedi mynd trwy full repertoire nhw eto. Fi ddim yn credu bod tîmau nawr yn becso am steil ni o chwarae, sut i torri ni lawr. Maen nhw jyst yn gallu meddwl, "Right, plan A, this is what we do." A maen nhw'n gallu llwyddo. Neidio. So mae Ffrainc yn chwarae i'r edge, maen nhw'n chwarae i'r chwith, i'r dde, maen nhw'n cadw'r bêl ar agor ac yn fyw. A dyna beth mae'r Alban yn neud. Dyna sut nath Alban curo Lloegr. So mae hwnna'n concern mawr. Ffrainc yn wych yn y transition, a er oedd rai adegau lle wedi ennill y bêl yn yr awyr, yn y hanner gyntaf, pan nath, aethon ni reit lan i 22, fi'n cofio pa munud oedd e nawr, ond nath Wainwright colli'r bêl, nath Adams, fi'n credu, pigo lan y briwsion, a wedyn mynd mewn, nath Carey pigo, cario'n dda iawn. Fi'n credu nath Wainwright cario dwywaith yn yr achlysur yna. So roedd na rai adegau lle oedd y transition i'n dda, ond does dim digon ohono fe i fod yn hollol onest. Oedd spacings ni'n wael yn amddiffyn. Oedd bach o dog legs, so oedd, ch'mod, mae'r blitz hen ffasiwn lle mae chwaraewyr yn dod lan ar y pêl a wedyn umbrella defence fel rugby league. Dyw hwnna ddim yn digwydd cymaint nawr. Beth sy'n digwydd yw chi'n rhoi pressure ar y bêl a wedyn mae pobl yn dod lan tu ôl chi wedyn a wedyn cadw'r high line. So dwi e ddim yn yr hen ffasiwn lle oedd Shaun Edwards basically get off the line and smash people. Mae bach fwy sophisticated na nawr. Ond beth ni ddim yn neud, ni ddim yn rhoi unrhyw pressure ar y bêl, a ni ddim yn rhoi unrhyw pressure ar y pobl sydd wedyn yn dod tu ôl y pas allan o'r cefn. Ni ddim yn pigo pobl lan. Ni ddim yn sefyll yn digon llydan i gallu gweld ble mae'r ail ton o chwaraewyr yn dod tu ôl y pas. A ar un adeg, nath Hawkins rithro lan i roi pressure ar y bêl, ond oedd James ddim yna. Yn yr ail hanner, fi'n credu nath, yn amlwg, maen nhw'n trafod a maen nhw'n, ond nath e codi wedyn i wneud, a fi'n falch bod e'n cael cadw lle, a fi yn falch bod nhw wedi trio cadw ffydd yn y fath o canolwyr sydd gyda ni, yn edrych na falle mynd Watkin 13 a James 12, chi'n newid yr holl athroniaeth a'r diwylliant o sut ni'n mynd i ymosod. Bydde hwnna wedi bod yn wael iawn, fi'n credu, er bydde nhw'n fwy pragmatic. Sorry, ga i just dod i fewn? A jyst eisiau cael barn Gareth am hwn. Wyt ti'n meddwl mi fydd ffordd mae Cymru amddiffyn mynd i bod yn well yn y dyfodol, neu wyt ti'n teimlo wrach mae'na gormod o bwysau ar Tandy, y ffaith mae o prif hyfforddwr a hefyd ar hyn o bryd sy fo sy'n arwain amddiffyn hefyd? Ie, yeah, fi eisiau lot o bobl o'n i yn y gêm di Sul. A pethau ni wedi gweld yn y gêm, yn amlwg chi'n gweld, yn odd chi'n gweld mwy falle ar y teledu a edrych nôl, ma, ch'bod, o'n i tu ôl y pyst ble sgoriodd Rhys Carré, o'n i'n falch bod e wedi mynd drosto. Roedd 'na gwelliannau, roedd 'na pethau wedi gwella ers Twickenham. O ran yr amddiffyn yw'r prif broblem sydd ar hyn o bryd, mae'n lawer i rwydd i ymosod yn erbyn Cymru ar hyn o bryd. A t'mo, ni di... Mae'n rhaid i roi pethau mewn i perspective. Mae Ffrainc ar hyn o bryd siŵr fod yr ail dîm gorau yn y byd. Yn bendant. Tu ôl De Africa. Mae hyder Cymru, a sa'n i esgusodion achos fi a Daf, fi gael lot o sgyrsiau cyn heddi amdano wahanol chwaraewyr a beth bynnag, ond fi'n trial edrych ar e fel y bigger picture. Mae hyder y tîm yn, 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 yn non-existent. Mae grŵp mawr o chwaraewyr o fewn y garfan ddim yn siŵr beth sy'n digwydd o ran bywoliaeth nhw. Yn amlwg ni trafod yn y barod mae'n newyddion. Um, mae pawb yn, chwod, gweud hyn a llall ag arall am, am yr undeb, a mae disgwyl i'r boys yn mynd allan, a lot o'n ifanc iawn, boys fel Dan Edwards wrth gwrs, i ware ail dîm gorau yn y byd. A tîm sy'n falle ware y rygbi gorau o ran adloniant. Uh, mae cefnwyr Ffrainc, T'wo, pawb yn codi, uh, raise an eyebrow fe pan oedd Pen O a bobl fel gael ei gadael allan. Mae'r boys wedi dod trwyddo, um, Adi Sogba, boys fel hyn, BL Barret, just anhygoel, anhygoel. Oedd e'n bleser i fod yn y stadiwm i weld, o'n i'n nad y mab fi sydd wedi bod yn wych, a nes i, dath e ar bwys ni yn y warm-up, ar, a tu ôl, tu ôl y golau, nhw, es i, dyna'r chwaraewr gorau yn y byd ar hyn o bryd. A oedd e fel, oh, wow, daddy, ti'n bo? Oedd e'n bleser i weld nhw'n ware. Um, Gyda hwnna hefyd, y torf, oedd hwnna'n neud waniaeth, ti'n bo, pan mae 70,000 plus yn y stadiwm, mae fe'n effach o waniaeth, mae fe, mae pob chwaraewr, pe bai e'n Sais, Ffrancwr, beth bynnag, Zeland Newydd, maen nhw'n gweud un o'r stadiau neu falle y stadiwm gorau o ran cefnogwyr a, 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 awyrgylch. Oedd e'n amlwg iawn bod llai na, yn amlwg, ti'n gweld, pocedi o, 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 o seddi yn wag. Um, ond oedd e'n teimlo fel bod ni yn Paris neu hmm. Marseille. Oedd y Ffrancwyr yn arbennig. Dy'r mwyaf Ffrancwyr fi wedi gweld, fi wedi bod i sawl gêm Cymru-Ffrainc, y mwyaf Ffrancwyr fi wedi gweld yn Gyrdydd ar penwythnos, y mwyaf Ffrancwyr fi wedi gweld yn stadiwm, maen nhw'n lower mwy swnllyd ni, amlwg mae'n, you sing when you're winning, yfe. Um, so mae hyder yn credu yn enfawr, a dim jyst hyder y boys, the bigger picture, fi, fi'n euog o fe, fi siŵr ni gyd yn o, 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 o sleto'r boys a sleto'r stael o ware. Fi yn no. meddwl bod e'n broblem. Fi yn, mae dal yn werthu. Fi yn meddwl, uh, mae fe'n broblem. Ie, yeah, arbenigedd Tandy yw um, amddiffyn. Ond mm. mae fe fel cael, ti'n gweithio'r ysgol fel Daf, y prif athro yn trial dysgu hefyd. So, mm. arbenigedd yeah, mathemateg. Mae'r prif athro yn gallu dysgu mathemateg. Yeah. Mm. Ydy'r prif athro yn gallu bod prif athro a dysgu dosbarth lefel A. Neud y ddau yn dda. Neu, methu neud y ddau. Fi'n gwybod mae ma dyn ni boes fel Dan Lydiate mewn yn helpu hefyd, mm. uh, a fi cym arbenigedd cyn chwaraewyr profiadol fel e yn, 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 chwbod, um, yn anhygoel, ond ni angen rhywun arbenigol ti'n defence coach. Mm. Be dwi'n mewn gyda hwnna? Ie. Yeah. Okay, sure. Mae hwn i gyd ar pen Redin. Okay? Yeah. Indeed. Yeah. Achos maen nhw wedi gwneud y newid gyda'r hyfforddwyr, pryd bynnag oedd e, right, i gael gwared o uh, uh, Gatland. Nath Sheret patcho lan a dod mewn, ffain. Ond hyd yn oed pryd ni, roedd um, uh, cytundeb for sure dal, um, dal mewn amser, fel yeah. petai. Okay. Nawr, doedd dim byd yn bod gyda cadw for sure, gyda Tandy, gyda review blwyddyn nesaf neu'r haf hyn, mae yna sybrydion bod yna rhywun um, profiadol iawn o Southern Hemisphere yn dod mewn pryd mae cytundeb fe drosodd. Dyna beth sy'n digwydd gyda'r um, Super Rugby, etc. So, mm. mae'n digon bosib bod rhywun dda yn mynd i ddod mewn. Cofiwch mae Steve Tandy gyda cysylltiadau cryf iawn gyda yr um, Super Rugby gyda New South Wales. So, mae'n mae, mae, mae'n digon bosib bod rhywun dda iawn yn mynd i ddod mewn, ond i, fel oedd Gareth yn dweud, i, i disgwyl i Steve Tandy wneud y ddau job yna yn hollol hurt, a mae'n wath byth wedyn pan ych chi'n ystyried bod na defence coach wedi bod o dan cytundeb anyway, a ni wedi, ni wedi dweud hwyl fawr. Ni cael gwared efo. Yeah. Ce, ewch, yeah. Cyn hynny wedyn, wnaeth Gethin Jenkins cael cytundeb o dan Pivac, gafodd e i saco, a wedyn gafodd e'r arian o'r cytundeb i gyd wedi talu iddo fe, fel sydd yn digwydd pam, pam chi'n pam chi'n gadael rhywun i fynd. Ond wedyn dath e nôl mewn wedyn. Cytundeb newydd. Yn yr un, yn, yn y cyfamser, bydde fe wedi cadw'r cytundeb greiddiol, ty beth. So maen nhw, maen nhw wedi mynd ar ôl, maen nhw wedi talu lot o arian i, i hyfforddwyr. A fi ddim yn, dwi, dwi hwn ddim yn barnu unrhyw hyfforddwr. amddiffynnol no, no. nawr. Na, na, na. Na, na. Ond mae'r mae, mae arweinyddiaeth yr Undeb Rygbi Cymru wedi newid meddwl sawl gwaith, a dyma lle ni nawr, lle ni'n stryglo, chymod, ni'n ildio saith cais pob gêm. Yeah. A ti'n dyw, dyw hwnna ddim yn derbyniol. A dyw hwnna ddim yn barn ar yr hyfforddwyr, dyw e ddim yn barn ar y chwaraewyr eu hunain sydd yn neud i gorau glas. Mae e'n yn 100% datganiad bod arweinyddiaeth yr Undeb Rygbi Cymru yn gadael ni lawr unwaith eto. A Mae dyma lle... Just, just anod na, Daf, ti wedi gweud i fe, ni'n ildio 6-7 cais pob gêm. Dyw e ddim fe, chymod, o blaen, hyn o blwy, tymor diwetha, to, chwe gwlad diwetha, beth oedd e, 43 i ddim mas yn Paris, gêm cynta, pencampwriaeth ar y nos Wener, fe. Dyw gemau yma nawr ddim yn, ddim yn anomalies, no. Dyn nhw ddim fel, o, oh, ni wedi cael crossfire erbyn tîm mawr, y gêm nesaf, ni'n gweld ymateb, a dim hyd yn ennill, ond mae'n gêm agos. Twod, yn y pencampwriaeth diwetha, fi'n gwybod oedd lot o newidiadau siarad mewn, ni edrych ar gêm Iwerddon, gêm, gêm yr Alban, cyn eto'r 60-70 point yn erbyn Lloegr. Roedd Cymru'n gystadleuol yn ail hanner, dathon ni nôl. Mae, ma, ma, a, a, y blynyddoedd, os chi'n mynd nôl i dyddiau Gatland, oce, okay, erbyn y diwedd, oedd y rygbi falle ddim y stael gorau o ran ymosod, a fi ddim eisiau just defnyddio'r gair Warren Ball, ond oedd, oedd ti'n nillon ni yn 2019 mor, ar, ar, ar ei amddiffyn ni, ar ein defense ni, a ni sgor ambell i trai. So ni'n, mae dyn ni chwaraewyr, Zamet, Ellis Mi, ti'n bod, fi'n fi lico Hawkins, fi'n lico um, um, chybod, Eddie James, a fi'n falch bod nhw'n aros gyda'i gilydd, a da, da i'n lan am nhw wedyn, ond mae dyn ni chwaraewyr sy'n gallu sgorio ceisau. Y prif problem fi wedi gweld yw, dim jyst ar amddiffyn, ond gyda'r amddiffyn, gyda'r amddiffyn cadarn, ti'n ennill y bel, ti'n ffoso turnovers, ti'n gael siawns, ni ddim yn caru'r bel digon. Um, a eto, fi ddim yma i beirniadu tactegau, pan ni'n cico bel i ffwrdd, bod, ni ddim gyda rhywun ar hyn o bryd, gyda fel Lee Byrne neu Halfpenny neu Liam Williams, pan oedd up and under yn digwydd, 9 times out of 10, wyt ti'n cael y bel nôl. Ni ddim yn cico'n gywir. Ni ddim yn cico'r corneli yn gywir. Oedd line-out a scrum ni'n actually yn dda ar y weekend. A mae hwnna wedi gwella lot. O'n i'n meddwl bod Dewi Lake, i'n meddwl ble oedd e yn Twickenham, mas yn Twickenham, oedd e'n cario Oedd e fel, oedd e fel rhyw fath o darw, oedd e man possessed. Um, o'n i'n meddwl bod Elias wedi gwneud dda dod arno. Oedd y pac wedi performio, a fi'n siŵr os ta hwnna yw um, to, Paul James dod mewn. Set piece yn gadarn, yn y gyd ti moyn. Oedd platform dyn ni. Um, mm. Ond o'n i'n byw off scraps. A oedd, oedd, oedd y boys yn gwylio Ffrainc reid trwy nhw. Mae rhaid i rhywbeth newid, achos mae pob gêm nawr, ni'n, ni, wel, ti'n fel ni wedi gweud yn, yn gwaith y fe daf, keep it under 50. A dyna'r, mae hwnna ddim hyd yn oed joke ragor, ni'n ni teimlo bod e'n mynd i fod crasfa, a fi ddim yn gweld ble mae'r buddugoliaeth nesaf yn dod. Yn y pen Ti'n dweud bod ni'n ti dweud bod ni'n byw off scraps, o'n i wedi cael 58% meddiant. Ie, yeah, na. Ffrainc di cic, Ffrainc di cico mwy na ni. Ond oedd e ddim yn teimlo bod ni wedi ie, yeah, ti'n gwybod be, mae'r strategau yn gweud, gweud y cwbl, ond yn y gêm, oedd ddim yn teimlo bod ni wedi cadw'r bel o gwbl. Pan oedd y bel, ail hanner, pan dath Eddie James mewn i'r gêm, eto, fi, fi ddim yn credu mae'r strategau'n dod â boys fel Eddie James a Hawkins mewn i'r gêm digon. Um, bydde, fi, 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 fi cyd-fynd am, fel wedys ti da, fi cadw nhw yn y canol, just pwynt arall. Bydde dod o Watkin mewn, mae Watkin yn gadarn ofnadw yn amddiffyn, ond eto, dyw e ddim yn cynnig, fi credu beth mae'r boes arall yn cynnig yn, yn ymosod. Mae gen i, sorry, mae gen i cwestiwn, a peth yw, ti, wel, mwy na just statement really, ti byth mynd i ennill gêm rhyngwladol os, os, ti'n, os ti tîm arall yn sgorio mwy na pedwar cais. Yeah. Byth. Mae ma hwn yn byth mynd i digwydd. A, a na i ddod mewn ar hwnna, Nick, lle roedd meddiant gyda Cymru Ond roedd Ffrainc gyda'r scraps gaethon nhw wedi sgorio bron pob, pob tro nhw mewn. Mm -hmm. Wnaethon nhw dod mewn i, i 22 ni 17 o weithiau. 17 entries into the 22. A maen nhw'n sgorio. So, o'n nhw, it was like 7 points, 7 points, 7 points. So, oedd, oedd dim angen i nhw gael 50% o, o feddiant. Na, na. O'n nhw'n gallu sgorio o 60 metr. Sawl gwaith wnaethon nhw treiddio i'r 22 o cic. a chase gwael, a hefyd bod nhw yn chwaraewyr celfydd, yn, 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 yn enwedig yr un, fi'n credu taw Ramos nath e fel basketball pass dros y top i um, um, uh, BLEBRA a wedyn Attesogbe yn sgorio yn gynnar yn y gêm fi'n credu, gyda just a, a 3 neu 4 amddiffynwr Cymru just ddim yn gwybod beth i wneud. No. O'n nhw'n mynd ar draws y cam mor gyflym, o'n nhw, fel ti'n gweud Daf gynne, o'n nhw ware i'r edge, fel mae pob tîm dda, Seland Newydd eisiau gwneud, y tîmau, y tîmau cyflym, o'n nhw'n mynd o chwith i'r dde, ti'n hyn o'n yn 22 hunain, pan o'n i yn cico'n hir, pan oedd e'n mynd i'r boys cefe fel Ramos, ti'n bod, Jalibert yn traco nôl, Bielle-Biarrey, oedd e'n un ochr y cae'r llall, cyn bod boys Cymru gwybod beth yn mynd ymlaen. A yeah. fi, ti'n they are top of the game ar hyn o bryd nawr, maen nhw'n un o'r oh, gorau yn y byd. Beth, beth sydd ddim ar gael i ni, byddwn ni'n dwlu ar stats faint o metrau oedd pobl yn rhedeg, achos oedd, oedd Ramos bron o bod, oedd e jyst yn cyfro pob rhan o'r cae. Oedd. Chwith i dde, rhed, rhedeg mewn, mewn cefnogaeth, rhedeg nôl i, i, i Macy Bale um, hir gan Gymru. Um, bydde hwnna wedi bod yn diddorol iawn. A fi'n fi dod nôl i'r pwynt nawr, chi'n meddwl am, uh, pobl yn dweud bod yr estedag bod um, ar ôl y llewod, mae Ffrainc wastad yn ennill y chwe gwlad. Okay? Achos um, ti'n mae, ma, ma Lloegr, Cymru yn draddodiadol, a Iwerddon gyda hanner eu carfan nhw i ffwrdd, chymod, yn, mewn taith hir, um, chymod, caled iawn. Taith caled. Ond dim ond Thomas Williams ath ar y taith i Llewod. Yeah. A wedyn, wrth gwrs, meddyliwch am beth oedd Ffrainc yn neud dros yr haf. Wnaethon nhw danfon tîm ail dîm falle, ond oedd e... Tîm hanner. Attesogbe wedi mynd, um, lot o boys ifanc, fi'n credu oedd Jegou yr open side wedi mynd, so oedd lot o Oradour falle, fi'n credu oedd lot o, oedd y, oedd y reng flaen ddim wedi mynd. Na. O'n nhw'n gorffwys i gyd. O'n nhw wedi pigo Slimani a boys hun i fynd i, i Seland Newydd. O'n nhw wedi trin Seland Newydd fel development tour. Be mae Ffrainc yn fresh, a wedyn maen nhw'n ymosod arno ni wedyn. O'n nhw hyd yn oed wedi um, gorffwys lot o chwaraewyr, chwaraewyr yn yr hydref. So, fi ddim yn credu bod Ffrainc wedi... Er bod nhw'n impressive iawn, oedd e'n, oedd e'n amazing pan chi'n edrych nôl ar sut nhw wedi chwarae. Ond fi ddim yn credu bod nhw wedi chwarae ar eu gorau eto. No. Sy'n, sy chymod, sy'n peri pryder am, am Lloegr, druan. Chymod? Mae fe, ma fe just bod Ffrainc yn ruthless, just y pwynt Mae nhw'n... Mae, ti'n fi sôn am Penno a, a Fickou a... Um, oedd un enw mowr arall fi'n siŵr, ond... Um, Ie, a Alldritt. Alldritt hefyd yn y pac. Yeah. Um, ond maen nhw'n ruthless. A dyle, mae pob tîm da yn neud hwn. Um, ble mae rai tîmau'n aros, ti'n the big names, mae gyda nhw credit. Um, ti'n maen nhw wedi, maen nhw wedi penderfynu the form players, the chwaraewyr ifanc newydd yma, sy'n tero fel lan am, chybod, a dim hyd yn oed Toulon, Toulouse, y tîmau mowr, ti'n bod, um, ti'n weles i ar y Sogby pan oedd e'n wario bin Scarlets am Pow. Oedd e'n anhygoel, chybod? Um, so mae chwaraewyr, ni'n gwybod bod y depth yma gyda, ni'n gwybod bod y dyfnder yma gyda Ffrainc, ond maen nhw wedi bod eitha ruthless gyda'i enwau mowr nhw i wneud siŵr bod y carfan, wel, y ddoi carfan nesaf, cos mae gyda nhw, fi'n gwybod, Daf, wedes ti rhywbeth yn yr wythnos amdano um, Sean Edge wedi gweud mae 40-50 o boys yn, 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 yn ymladd dros uh, bod, y 22 shirts na. Um, ma, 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 nhw wedi defnyddio pedwar, ma nhw wedi, na, ma nhw wedi defnyddio chwech canolwr yn y dau gêm cyntaf. Bydde'n cerdded mewn i unrhyw tîm arall yeah. yn Ewrop. Mae'n scary. A be maen nhw wedi gwneud, i fod yn deg i Ffrainc, be maen nhw wedi gwneud, maen nhw wedi adeiladu academies nhw, i garfanau nhw, maen nhw wedi cael polisïau o beidio cael gormod o chwaraewyr dramor, hyd yn oed yn y Pro D2. Se, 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 a wedyn o dan hwnna, mae dyn nhw clybiau yn y Div 3 sydd yn bwydo y clybiau nesaf i fyny, a maen nhw methu cael unrhyw chwaraewyr sydd ddim yn gymwys i Ffrainc. Felly mae'r mae system yn treiddio'r holl ffordd lawr um, am academies, a maen nhw wedi edrych ar hefyd, maen nhw wedi buddsoddi lot o arian yn yr ardaloedd sydd ddim yn draddodiadol yn, yn chwarae rygbi, fel yn fan yn, yn Brittany, lle mm. mae carfan newydd, uh, sorry, uh, um, tîm newydd nawr. Mm. So maen nhw'n, chmo, maen nhw yn, heb os na gwn i bai, rygbi yw gêm uh, Ffrainc. Chymod, gêm cenedlaethol nhw. Mynd yn ôl at y Cymru, uh, ni sôn am y llinell a sgrym sydd wedi gwella, ond na rhywbeth arall sydd wedi gwella uh, rhwng uh, Twickenham a Dydd Sul? Disgyblaeth, dim ond pedwar penalty. Okay. Ie, oedd Plumtree ddim am y ca ar y cam hir. Ti'n dweud hwnna? Nath o ddeud yn dda, chwarae teg. Argyhoeddiedig. Ie, na, chwarae teg. Gallows humour, Gareth, gallows humour. Ie, yeah, mae gen fo rhywbeth yn bendant, ond os ti'n gallu gwneud rhywbeth am y, uh, y discipline efo, mae ma gallu'n cynnig rhywbeth. Mae'n mae, mae, mae tipyn o wario, mae'n cynnig lot, mae'n cynnig lot yn y line fyd. 6 foot 515 kilograms, a mae fe, ti'n mo, mae'n brwydro. He's a warrior. Um, Ar, ti ôl, ti'n gweud... Gen i'n Abertawe. Wel, o ti'n gweud... o ti'n... Um, o ti'n gweud amdano maint e fyna, Daf, uh, ti'n bod yn y gêm, weles i fe pan oedd e'n twymo lan ar bwys um, Ben Carter. A ni fel, hang on, a ti'n edrych ar rhywun fel Ollie Chesham, fel, os mae prototype o second row fe, um, the modern second row fe, um, a ti'n gweld rhywun, a, a, fi ddim yn gweud bod back rowers yn fach o, o bell ffordd, no. ond oedd e'n aros, oedd e'n oedd e uwch ben y Ben Carter, ni'n meddwl, oh my god, mae boi yn mm. slapping. A dwi ddim yn edrych bod boi mor ar teledu. Yeah. Uh, a mae'n cynnig lot, bydde fe'n bydde fe'n dda ar daith llewon neu unrhyw fath o daith achos mae'n gallu ware across the back row fe, a mae'n cynnig pethau yn y line ac yn y blaen, os mae'n gallu mm. aros ar y ca. Um, yeah, gan i, sorry, gan i mynd ymlaen wedyn, e, mae tîm wedi cael ei cyhoeddi heddiw, uh, a mae B B Plumtree yn dechrau uh, dydd Sadw yn erbyn yr uh, Albanwyr. Uh, dych chi'n uh, mynd atoch chi i dechrau Gareth. Be ydych chi'n meddwl am, am, am y tîm? Um, mae'n un diddorol. Um, fi'n falch, fel fi wedi gweud blaen, bod nhw wedi cadw'r canol, uh, Hawkins a, a Eddie James gyda'i gilydd. Uh, fi'n credu Eddie James yn sicr wedi dod mewn i'r gêm lot mwy yn yr ail hanner. Um, chwad, ni wedi bod siarad am Joe Hawkins am blynyddoedd nawr ers fe fynd uh, mynd i Loegr a y ffaith bod e'n ôl na, mae rhaid ni wario fel deuddeg. Um, Ti'n fi credu mae ma gorau fe i ddod, os ni wedi cael y partneriaeth yna. Um, Ti'n mae'r pac, oce, okay, eto, mae'r ail reng, fi'n gwybod o Beard wedi, wedi chwarae wneud e, oedd Beard actually wedi, wedi, wedi gwneud yn dda yn y llinell um, ac yn y scrum, ond gath e'r, ti'n bod, yr eiliad neu ble cicodd e bel i ffwrdd a sgoro nhw cais. Mm. A Frank yn just mynd i punisho chi fyna fe. Um, o Daf yn gweud rhywbeth diddorol gynnau amdano, ti'n bod, Tandy ddim yn ware neu, neu mae tactegau Tandy ni ddim yn tîm sy'n licio scrapo am y bel ar y llawr. Mm -hmm. a, a falle dyna pam mae ddim wedi dewis um, McLeod am y ddoi, well, am weekend yma, uh, y penwythnos yma, ac am gêm, uh, y gêm diwetha. Um, er McLeod yn ware, god, mae Scarlets ble maen nhw yn y, yn y tabl, yn y URC, mae fe'n dda iawn ar y llawr. Um, Fi dal, fi dal ddim cweit yn siŵr eto pam maen nhw ddim wedi dewis y reffle. Eto, falle, oherwydd ni ddim yn rhywun sy'n moyn... Style e ddim i cystadlu ar y llawr, fel mae David wedi gweud, eto, fi'n siŵr. Um, so, diddorol, um, so, so credu oedd Cracknell neu unrhyw beth o le i colli lle fe, o'n i'n meddwl bod wedi cario'n dda. Credu oedd yeah, o'n fe yn dda. O'n i'n lico, o'n i'n lico'r ffordd nath Croc Cracknell chwarae. He went about his business, o'n i'n meddwl bod wedi cael gêm dda. Yeah. Um, un peth sy'n becso fi am y tîm hyn a'r carfan hyn yw bod ni'n ni, ni tîm tawel iawn. Ni ddim yn tîm sydd gyda cymeriadau sydd, chymod, boys, chi'n edrych ar Lloegr, mae ti Pollock, Ben Earl, chymod, y Toje, Chesham, Genge, maen nhw'n mynd wynebau pobl, mm. a maen nhw'n, chymod, maen nhw'n syrllyd, maen nhw'n arwain i gilydd, mae cymeriadau gyda nhw, a chymod, fi'n gwybod ni wedi siarad am hwn o'r blaen a meddwl, wel, pe bai ref fel Moriarty, Ball yn y pac yna, ydy'r pac nawr yn edrych yn wahanol, ti'n mo? Pobl fel Kieran Williams yn y canol sydd yn confrontational player, Harri Deaves, confrontational players. Pan chi'n ystyried ychydig o flynyddoedd yn ôl, oedd backline Cymru gyda pobl fel Liam Williams, Johnny Fox, Roberts, Bigger, Mikey Phillips. Oedd y boys hyn i gyd yn... O'n nhw'n ennill y brwydr weithiau cyn mynd mas ar y cae. Chimod, Alun Wyn, pobl yn ei wynebau, Ken Owens, pobl oedd yn arwain, uh, mewn adegau tawel o'r gêm, o'n nhw'n gweiddi at ei gilydd i codi y safon. Ni'n gweld co eisiau enfawr, colled mawr Jack Morgan yn amlwg, ni ddim yn gallu gwneud dim byd amdano hwnna nawr. Ond chi'n edrych ar y tîm na, maen nhw'n ymddangos fel chwaraewyr a pobl tawel iawn. Mm. Um, yeah. Edrychwch ar y tîm nawr. You know, Wainwright, Mann, brr. Plumtree, oce, okay, ie, yeah, mae yna ochr tywyll iddo fe. Carter, Jenkins, ie, yeah. Francis, na. Lake, ie, yeah, oce. Okay. Carey, na. Thomas Williams, Costello, um, Adams, ie, yeah, fine. Hawkins, na. James, na. Hamer Webb, na. Zammit, na. Mae rhain i gyd yn Chi'n gwybod beth dwi'n trio dweud? Fi'n trio bod yn hen ffasiwn fan hyn. So no, you've have a bit of a dark side about you. Chymod? O'n nhw'n dweud bod Andrew Bishop yn, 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 yn yr Ospreys, bydde neb yn pigo fight gyda fe. Oedd e'n blinking centre. Oedd y forwards yn ofni fe. Chymod, ni wedi colli caledrwydd i... Achos mae'r mae genedlaeth na wedi mynd, mae'r boys newydd, mae rhaid i nhw ail sefydlu eu personoliaethau nhw ar y cae rygbi, a fi jyst yn gweld bod y tîm yn tawel, a fi ddim eisiau bod yn anheg arnyn nhw, ond maen nhw'n ymddangos bod nhw'n boys eitha tawel ar y cae, a pan ych chi'n edrych ar y dau gêm gyntaf fan hyn, you, you can't go to Twickenham and be a shrinking violet. Mae rhaid i chi wneud rhywbeth, a mae lle bod 'na tri neu pedwar person yn y cae fan hyn, a chi'n meddwl, yeah, okay, you know, trenches. Ond i'r gweddill, chi'n meddwl, come on, mae angen cic, cic lan y tîm fan hyn. A ni falle wedi colli cyfle lle i, i, a, a dyna beth sy'n weithiau bach, bach yn frustrating gyda pan chi'n clywed Tandy a um, Sheret a Wilson, a nhw'n sôn am, we, you know, we're building a culture, we're building an identity. Fi ddim yn gweld e. Na. Dwi, dwi ddim yn Na. gweld ar hyn o bryd rhywbeth sy'n dweud, right, okay, mae Cymru'n mynd i fod yn anodd i sgorio yn erbyn. Mae Cymru'n mynd i fod yn anodd, ti'n mo, okay, mae set piece yn mynd yn okay, ond dyw e ddim fel scrum yr Eidal ar hyn o bryd. We haven't murdered anyone. Dwi ddim yn gweld ni'n tîm sydd yn chwarae o bellter fel yr Alban a chwarae mas, mas o trwbl. Yn pasio'r bêl mas o trwbl. Fi ddim yn gweld hwnna. Fi ddim yn gweld bod ni'n uchelgeisiol iawn. Dwi ddim yn gweld bod ni'n mynd i, chymod, brwydro am 10 munud, right, batten down the hatches, right, every, every, every ruck is a, is, is a, is a battle, is a war. Yeah. Does dim, does dim hunaniaeth i'r tîm hyn, a fi'n teimlo dros Thomas Williams a Lake, a, a chymod, Beard nawr, ond mae fe wedi mynd. A fi'n credu dyna beth oedd tu ôl, a fi'n siwr bydde Tandy ddim eisiau pobl i, i feddwl hwn, ond maen nhw wedi dropo fe ar ôl y cic na. Heb os nac oni bai. Mae fe wedi cael gemau waeth na hwnna i Gymru. Mae fe 'di wneud llai ar y cae rygbi a cadw i le, achos ma' ma' fe'n rhedeg y line-out, achos ma' fe yn drwm iawn yn y scrum a mae'n rhoi pŵer yn y scrum. Ond oherwydd y, y, for want of a better term, the brain fart, oedd e fod yn arweinydd ar y cae 'na. Oedd e fod, chymod, yn gwybod, reit, beth mae'r cloc, beth mae'r cloc yn dweud, beth sy'n digwydd hyn, ac mewn un eiliad, pêl gyda fe, dyle bod e wedi teimlo, reit, meddiant. Meddiant. Dyna beth dylse fe wedi mynd yn ei feddwl e. Straight away, meddiant. Nid, um, o, oh, mae space draw fan'na, fi'n mynd i wneud Emyr Lewis impression. Chymod? Ar, ar yr adeg na fyd, oedd e'n 11, yeah. 18 7, fi'n credu, beth fel yeah. 19 7. 19, o'n i, o'n i ddim yn, we weren't out of it. O'n no. O'n i'n troies i at uh, Kerry yn ei gyda yn y gêm, a nes i gweud, o'n i, oedd e ddim bell ar ôl uh, Rhys Carey sgorio, a bach o momentum na. Un o'r high balls nath actually ers mi ennill lawr y ca. A dych chi'n meddwl, oce, okay, os ni'n gallu mwy o hwn nawr, ti'n bod, neud tir wrth cico'n uchel. Um, cos gallwn ni momentum o hwnna. Ti'n bod, chaos ensued, oedd, oedd Ffrainc ar y back foot am un neu ddoi, ti'n bod, un o'r adegau prin yn y gêm. Sgoron ni hwnna, pan gathon ni'r turnover, o'n i fel, o'n i ar fi'n gweud, right, cadw bêl nawr, boys, dyn ni'n mynd lawr y ca. A oedd e fel split second, be mae fe'n neud? Oh my God. Yeah. A oedd e dan y pos. Oedd Ffrainc just, o'n nhw mor gloi. Just, so, ie, yeah, mae'r pac, fel Daf wedi gweud, mae'r pac yn diddorol. Ni yn colli cymeriadau mowr, fel ni wedi gweud yn rhaglen i'r blaen. Gwm lot yn gweud mae oedran, bol, falle Moriarty i raddau yn erbyn nhw, ond maen nhw yn dod o rhywbeth, maen nhw'n dod o rhywbeth caled, maen nhw personoliaethau mowr, maen nhw'n boys tough. Bydden nhw'n sicr yn helpu y boys ifanc sy'n o gwmpas nhw, y boys tywela de. O ran yr olwyr, dim bod fi'n gwybod lot am yr olwyr, fi yn... Fi'n hapus i gweld Costello mewn, ond o'n i'n meddwl falle bydde fe'n dod ar y fainc i falle rhoi siawns i Jared Evans dechrau. So gyda Jared Evans i wneud rhywbeth o le, fi'n hoffi Jared Evans. Cyn mae'n mynd dda ware mas yn Warren Harlequins yn Llundain, mae'n ware gyda chwaraewyr dda a yn erbyn cystadleuaeth dda yn wythnosol. Fi wedi sôn am y canolwyr. Eto, Gabriel Hamer Webb, ni'n yn gwybod lot amdano fe, ni wedi weld am Gaerdydd, mae fe wedi sgorio cwbl o geisiau am Leicester. Mae'n boi cryf. Ond eto, cyn y pencampwriaeth, so fi'n mynd nôl, t'wod, ni ddim yn gallu siarad am y garfan sy'n mynd nawr, ond fi'n mynd deall pan mae rhywun fel Rio Dyer ddim mewn. Ti'n bod? Bydde fe wedi bod yn rhywun i ddod mewn, rhywun, ti'n bod, yn lle Ellis Mee neu Josh Adams. Josh, ti'n bod, falle'n gael y nod ar wing e achos y profiad sydd 'da fe. Licen i weld Louis Rees-Zammit. Fi'n credu mae'n... O'n i'n meddwl dyn o'r blaen, just yn gyflym amdano fullback. Ni wastad i cael, neu yn, falle yn y 10 neu 15 mlynedd diwetha, ni wedi cael, ni'n meddwl am Lee Byrne, Halfpenny, Liam Williams. Maen nhw gyd, oce, okay, falle Lee Byrne, falle out and out fullback, ond Liam a Halfpenny, o'n nhw'n wingers wedi troi'n fullbacks, nag nhw? Neu wingers oedd yn asgellwyr oedd yn gallu ware fullback, a wedyn nath nhw sefydlu hunain fel fullbacks. Fi'n credu fi'n gywir gweud hwnna, fe. Am Gymru, de. Ie. Zammit eto, asgellwr. Ni'n trial efo fullback nawr, Blair Murray, asgellwr, dath e draw o Seland Newydd, ch'mod, fel asgellwr wedi ware fullback i Scarlets ac yna'r tîm Cymraeg, tîm genedlaethol. Sim dyn ni out and out fullbacks, nag oes e, neu yn y garfan hyn. Ma Zammit yn chwarae, okay, ma Zammit yn edrych fel mae rhywbeth yn mynd i digwydd pan mae'n gael y bêl. Licen i fe gael y bêl yn ei dwylo mwy. Mae'n cico pan mae rhaid, so fe wedi gwneud lot o le. Ond eto, fi credu ni ddim yn ware cryfderau ar chwaraewyr sydd gyda ni chwaith. Yeah, diddorol, diddorol. Freddie Thomas, ni'n colli yeah. Teddy Williams yn credu. Rhywun fel Teddy Williams. Fi'n credu maint e, ffordd yn ware gydydd cyn i fe gael anaf. James Botham, fi hoffi fe. James gweithio galed. Yeah. So, sôn am y back row, te, ti'n meddwl fydd y mixture yn iawn? Ffaith, does e ddim out and out seven? Fi'n gweld e'n well, back row eitha ysgam, i fod yn onest. Fi'n gwybod nhw boys mowr. Fi, t'wod, fi'n hoffi Wainwright. T'wod, Wainwright yw'r wyth o'r gorau sydd gyda ni, ond ydyn ni, mae'n cario'n dda, ond pan oedd Cracknell arno wythnos diwetha, oedd Wainwright yn gallu canolbwyntio ar pethau arall yn y back row. I fi, fi'n hen ffasiwn, fi moyn wyth i fod the battering ram. Fi'n gwybod mae'r gêm di symud mlaen lot, a mae 7 a 6 yn interchangeable. Ond fi moyn yr 8 i cario'n gryf, a wedyn y 6 a 7 i wneud y gwaith ar y llawr, y dark arts ar y llawr ac yn y blaen, chybod. Fi ddim yn gweld... Ie, yeah, so credu mae'r cydbwysedd yn iawn i fi, ty beth. Na, fi chwaith. Dad? Mae'r cydbwysedd yn iawn am y tactegau maen nhw moyn chwarae. Mae rhaid chi cwestiynu tactegau nhw. Bersonol, dwi'n hoffi, fel maen nhw'n dweud, fetcher. Mm. A fi'n mynd nôl at y pwynt nawr lle odi ni yn y sefyllfa lle ni moyn chwarae Fantasy League Rugby gyda y tactegau gorau sydd o ran trends yn y byd a sut mae'r gêm yn cael ei chwarae, athroniaeth Tandy a Sheret, Wilson, etc. Wel, Sheret a Tandy. Pe bai ni'n chwarae... Yn yr un modd, maen nhw wedi mynd am y blend yn y canol cae, a'r fath o asgell... Wel, maen nhw wedi pigo horses for courses fi'n credu yn erbyn yr Alban. Achos mae ma nhw'n symud y bêl i'r chwith ac i'r dde mor gyflym, mae angen ystwythder ar yr asgell, a dyna pam maen nhw ddim wedi cael um, um, Mason Grady ar, ar, ar y bench. Maen nhw wedi mynd am Murray, sydd yn mynd i ddod, ac, ac mae Darcy ar y bench, mae um, Steyn yn dechrau, Darcy a Steyn yn debyg iawn, Van der Merwe yn ôl. So massive threat ar gwaed nawr. Na pam mae Adams wedi cadw i le fe, achos mae defensive reads e'n rili dda, a mae fe'n gallu cysylltu gyda'r 13 yn dda iawn, Adams. So maen nhw wedi mynd bach ychydig horses for courses gyda yr amddiffyn yn y back three fi'n credu, yn enwedig ar y sgellau. Maen nhw wedi cadw'r blend o ball player yn lle ball carrier, 12, a maen nhw wedi mynd am threat, big strong boy James at 13. Na fi'n licio hwnna, that's fine. Ond ar yr un modd, maen nhw wedi mynd am y blend fanna, mae'r blend yn y reng ôl fanna, i fi, yn dweud unwaith eto, maen nhw'n stico at y sgript o ran uh, um, amddiffyn, a maen nhw'n methu really newid y, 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 y neges amddiffyn nawr. Maen nhw moyn, maen nhw moyn dau yn y tackle, ceisio arafu y chwaraewr mynd i'r llawr cyn bod y ruck yn dechrau, sy'n caniatáu yr amddiffynwyr i dod rownd, fold around the back in defence, set up ife. Sy'n fine, mae hwnna'n ma hwnna iawn, ond os ych chi ddim yn rhoi pressure ar y bêl wedyn, a chi ddim yn torri lawr amser meddwl y backs, chymod, ni'n mynd, ni mynd lan yn erbyn y maswr gorau yn y byd. Wel, ni jyst wedi mynd lan yn erbyn falle'r ail maswr gorau yn y byd, gyda, beth yng nghalw Jalibert. Nawr ni'n mynd lan yn erbyn The King, chymod, sef, a os ni ddim yn torri lawr amser meddwl fe, pff, forget it. Chymod, ni'n mynd i, ti'n gwybod? So, Wel, mae ma rhaid cael line speed i, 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 i defence ni. Mae rhaid i ni. Ni ddim yn gallu just mynd, sort of, a fi'n gwybod mae pawb yn neud hwn nawr, maen nhw'n mynd lan sort of like 3 neu 4 cam yn gyflym, a wedyn chill, stop, push, aros i nhw wneud rhywbeth. Ti'n gwybod, mae hwnna'n risg enfawr gyda rhywun fel Finn Russell. Fi'n credu mae rhaid rhoi pressure ar fe, so mae rhaid rhoi un shootout, rhaid rhoi pressure ar fe, un person gyferbyn, shootout, pressure on ball, a wedyn mae rhaid cael high line in the passing lanes. A mae gyda fe canolwyr falle gore, wel, gore yn sicr Brydain, Lone Hemisphere fe. Mewn Tuipulotu, Hugh, mae Hugh Jones yn anhygoel yn y bryd. Fi'n credu mae'r mae blend yn y reng ôl yn iawn os i chi'n ffyddiog bod yr amddiffyn yn mynd i gweithio'n iawn, a bod chi ddim eisiau rhywun dros y bêl. Chi ddim, chymod, oedd, oedd, oedd Lloegr wedi colli'r brwydr ar y llawr, a beth mae, beth mae'r Alban yn neud yn really, really dda, yn cute iawn, yw maen nhw'n maen nhw'n taclo a maen nhw'n ymosod y bêl, sawl ffordd. Fi wedi gweld e yn y driving maul, lle nhw wedi ymosod ar y bêl, bêl yn mynd ar y llawr. Oedd Genge wedi colli, Itoje wedi colli, Mitchell wedi colli. And just cyn mynd i'r llawr, mae'r Alba, Albanwyr yn cael dwylo ar y bêl, a maen nhw'n tynnu bysedd, tynnu bêl, mae'r bêl yn squirt o mas. So maen nhw'n cute iawn yn yr hyn maen nhw'n neud. So bydd rhaid i Cymru, pan mae'r bêl gyda ni, wneud yn siwr bod ni'n sgwâr i'r llawr, ddim yn troi a ddim yn dangos y bêl. Um, mae pethau bach fel yna, mynd i fod yn rili bwysig pan mae'r bêl gyda ni. Mae Man yn dda iawn, first receiver, yn tipo'r bêl i'r plus one sy'n dod ar ei ysgwydd e. Ni wedi gweld hwnna yn digwydd yn dda iawn yn y gêm diwethaf. Ond dwi ddim yn gweld bod Man ar hyn o bryd yn digon o size i fod yn blindside. Na. Chymod, mae Plumtree yn blindside fyna. Pwy sy'n dod arno yn lle fe os mae fe'n cael anaf? Byddwn ni'n dweud probably Freddie Thomas. Mae Freddie Thomas yn gallu ware 6. So mae 'da chi dau boi mawr ar y blindside fyna, falle nhw'n rhoi Botham ymlaen tactically rhyw bryd yn lle Plumtree, fi ddim yn siwr. Ond mae, mae Botham yn boi mawr. Mae'r ddau yna yn fwy na Man. Fi'n licio Man, mae fe'n dda iawn, mae fe'n very, very clever player, mae'n gwneud pethau bach yn gelfydd iawn. Ond ydy e quite i gymharu ar, chymod, Josh van der Flier, um, Darge, Jegou, odi e cystal â nhw? Chymod, mae'n boi ifanc. Dwi'n mewn hwnna, Daf, sori, gloi. Gyda, gyda Alex Mann, um, o'n i'n, um, wel, am nifer o resymau, chymod y gêm Lloegr, pan oedd Alex Mann a Genge wedi sgwaro lan yn gynnar yn y gêm, 3 munud pe, a oedd oedd headbutt o ryw fath, oedd ddim yn fawr, oedd e'n yeah. There was contact, a ti'n ar y diwrnod arall, fath y ref, y ref wedi rhoi 10 munud i Genge, fe. Fi'n hoffi Genge fel chwaraewr, fi'n credu mae'n ma gret, mae'n mynd o dan cron bobl. Um, ti'n also, oedd e'n ffrindiau mowr gyda Jack Morgan. Fi'n credu mynd, he's a pantomime villain ar ôl Joe Marler nawr, yw e. Um, yeah. a, a falle just bach tu o Henry Pollock, ond mae lot o bobl yn jump ar ben, a mae'n ffach o chwaraewr, mae'n, a mae scrimmage wedi gwella lot, a he's not infallible, uh, fel oedd yn y game Bristol, oedd, oedd uh, i fod yn deg, oedd Henry Thomas wedi, wedi ffindo fe mas yn y scrum, ond, ty beth, sorry, fi'n fi mynd fan, ty bach oedd, oedd yr headbutt that wasn't rhwng fe a Man. Fi'n cofio gweld e'n digwydd a meddwl, ww, mae hwn off yn hyn nawr. A o'n i'n jyst yn meddwl, os oedd Genge wedi gael y melyn fyna nawr, bydde hwnna wedi helpu Man. Cos oedd y Man ddim wedi cymryd backward step, oedd Man wedi kind of, ti'n bod, cymryd y nudge neu beth bynnag, a just fel, ti'n bod, sgwaro nhw lan, a dyma pam oedd cael head contact. A, ti'n bod, dyw, mae Man yn, yn boi, ti'n bod, Alex Man, mae'n mae, mae, mae bachgen tough, mae'n, o'n i jyst meddwl, os oedd rhywbeth bach, ti'n os oedd Genge yn off am hwnna, bydde hwnna wedi falle helpu Man tyfu mewn stature bod fel, ie, yeah, ti di sgwaro lan i fi, fi di gael ti melyn. Ti'n fi'n meddwl? Bydde rhywbeth i helpu fe kind of tyfu mewn y rôl o saith. Mae'n saith am Gyrdydd, ni'n gwybod hwn. Mae'n un lot o bethau dda yn, yn y URC, ond dyw e ddim, fel ti'n gweud nawr, Daf, dyw e ddim yn enforcer fel Van der Flier neu fel, um, ti'n bod, neu sim, sim dyfer presence fel Jack Morgan. Sim, sim, so fe'n out and out 6 neu 7 galed, ti'n gweld ar y team sheet a meddwl, ww, mae fe'n ware heddi. Ti'n meddwl? Gareth, wyt ti, wyt ti'n trio dweud bod chwaraewyr Cymru fwy fel pantomime dames na pantomime villains? Na. Ife, ife, ife dyna'r blurb, uh, Nick, ni'n edrych am? Ni angen mwy o piano pushers na piano players. Rhowch hwnna. Wyt ti'n... Mae angen mwy o piano players hefyd, dwi'n credu. Yeah. Wyt ti'n gallu gweld uh, rhyw ffordd dyn ni yn y gêm di, uh, nos Sadwrn? Ydw, fi'n credu... O'n i mwy y gêm di, di Sul. O'n i yn y gêm mwy di Sul. Um, oedd Twickenham yn erchyll. Uh, oedd gêm Lloegr yn erchyll. Oedd teimlo o'n just fod ni'n chaso'r gêm. O'n i lower mwy yn y gêm, er oedd e'n dal 50 pwynt neu beth bynnag. Um, Dyw... Mae'r bygythiad to, o sgôr y ceisiau o yr Alban, falle yr un mor uchel y Ffrainc i raddau, fel mae David wedi gweud, gyda Finn Russell, gyda boys fel Tupelotu, Henry, um, um, Hugh Jones, uh, Van der Merwe mewn Kinghorn, a dyma boys sydd wedi cael ei dropo am y ddoi gêm diwetha. So mae pwynt i nhw profi, mae wedi mae yeah. gollwng y, y, y tair llew yn y backline na, gyda, oce, okay, mae Darcy Graham ddim yn mewn, mae Stein yn wario dda. Um, ond eto, mae ma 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 backup, mae backups yr Alban wedi troi mewn i starters yr Alban. Hmm. So mae pwy bynnag backline maen nhw'n rhoi mas, maen nhw'n mynd yn dangerous. Um, I fi, hen ffasiwn, cadw'r bel. Ca os ni'n cadw mor gymaint y bel ni'n gallu, a pan mae'r bel ddim dyn ni, rhoi siwgr mewn y bwysau ar Finn Russell. Mae popeth mynd drwy Finn Russell. So mae fe'n gael amser i ware, a tywa, eiliad fach sy'n eisiau'r boi na. Mae jyst eisiau, mae eisiau fel, mae eisiau rhywun leflo fe munud cynta. Mae eisiau rhywun fel Alex Mann neu Plumtree falle, oh, Plumtree roi cardyn melyn, ond mae eisiau rhywun mynd mewn i pen, a mae Finn Russell yn boi caled, a dwi e ddim yn boi bach, ond mae eisiau hit mowr yno fe yn gynnar yn y gêm fi credu, just i unsetlo fe tyma bach. Dim byd, dim byd cas, dim byd, ti'n bod, yn tywod. Na, na, na. Just, ti'n bod, um, mynd, chi'n mynd nôl spel nawr, ond mi cofio, um, pwy oedd y back rower i Loegr? Fe Nathan Jones? Ie, yeah, ie. Yeah. A, a lot yn sôn amdano fe, a... Moriarty neu job arno fe, dy fe? Moriarty, di, a, a mae dyti'r slow-mo no, Moriarty yn bwrw fe, a mae'n tackle, fine, mae'r tackle, iawn, mm. mae'n tackle caled. 2017 mae'r gum shield yn hedfan mas, mae'r boi ar, ar ei dyn e, a mae hwnna jyst yn pigo, ti'n oedd Hibbard, nôl, ti'n dim mor bell nôl â hynny, pan oedd Hibbard rysio man y line, fi'n cofio gêm Australia, um, pan oedd e'n rhuthro mas y line ar Folau a boys hyn, mae ma fe'n hen ffasiwn, mae fe'n, fi ddim yn gweud it's the be all end all the game, ond mae, mae eiliadau bach fel la yn codi'r crowd, yn codi'r 14 arall. Mm. A mae hwnna'n dod gyda fel o Daf yn gweud, y tough guys, y boys profiadol, y boys, yr arweinwyr ar y ca, a mae ffili just bod Dewi Lake o hyd. Mae ffili just bod... Mae Tom, mae, mae ffili just bod Thomas Williams running the show at 9, mor dda ma fe, gath e ddim y gêm gorau wrth diwetha. So, mae eisiau cymeriadau step o lan, a mae eisiau ni cadw boys dda nhw yn dawel, rhyw ffordd. Na pam mae'n siomedig bod Reffel ddim yn rhan o'r carfan, achos i bawb arall, fi'n credu chi'n gallu esgusodi, chymod, Jake Ball, mae wedi bod i ffwrdd, mae wedi dod nôl, mae'n mae, mae yeah. hen nawr. Mae wedi cael cwpl o gemau da, ond mae wedi cael cwpl o gemau tawel. Moriarty wedi cael un neu ddoi gêm da i yr Ospreys, ond wedyn totally banged up a wedi gorfod gael rest. So ydy e'n mynd i gael... Ydy, e, oes digon yn y tanc gyda Moriarty i fod y chwaraewr mae e moyn bod ar y lefel ryngwladol. Um, chymod, boys, ond on, on, chi'n gallu gwneud yr esgusodi yna, ond wedyn pobl fel Reffel sy'n chwarae wythnos i wythnos yn dda iawn i'r Tigers, bod e ddim yn involved. A chymod, pan nath Pivac mynd â'r tîm lawr i a ennill yn Bloemfontein, fe a, mae yna llun enwog, nag oes e, o, o, o Reffel a Dewi Lake, boys ifanc, yn cael right go i Malcolm Marx ar Marx, yeah. driving, driving maul try nath ennill y gêm. Yeah. A o'n nhw wedi mynd o dan croen yr, y, y Springboks, wedi ennill yn De Affrica am tro cyntaf erioed, a oedd, oedd e'n edrych fel bod, tio, pobl yn dweud Jack who? Oedd neb yn disgwyl i Jack Morgan i ddod trwyddo pryd ni. A wedyn, ni'n colli Jack Morgan a wedyn Reffel ddim yn dod trwyddo. A fi'n fi gallu dyfalu a fi'n gallu deall bod yna reswm tactegol a reswm stael a nuance i pam dyw e ddim mewn, ond fi jyst yn anghytuno gyda fe. Chymod, dyn, dyn ni ddim yn, yn y sefyllfa lle ni'n gallu dewis chwaraewyr yn ôl stael. Yeah. Na, ti moyn dod y Pivac nôl? Sorry? Ti moyn dod y Pivac nôl? Byddwn ni byth yn, byddwn ni byth yn, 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 yn dod â hwnna mewn i trafodaeth. Mae hwnna'n podlediad hollol wahanol, dim digon. Oce, a ni symud ymlaen, a dwi'n ôl o uh, gofyn i chi dau predictio'r uh, sgôr uh, nos Sadwrn. Ond just na, na ni'n mynd am rhywbeth positif. Cymru colli uh, i tîm uh, dan ugain Ffranc nos Sadwrn yng Nghaerdydd. Uh, uh, fe nath nhw gefnogi y perfformiad da ar y Northampton erbyn y Saeson. Mae rhywfaint o obaith gennym ni. Uh, mae ma yna digon o talent yn bendant i fi yn y carfan Cymru. Ni neis i gyfweld ar y GPU, uh, un o'r fforddwyr ni ys uh, llynedd yn ôl. A thos soniodd am y pwyslais a oedd datblygu cyfforddwydd neu chwaraewyr i uh, ganiatáu i ni gallu cystadlu a tîmau fel Lloegr a Ffranc ar y lefel hon. A dwi'n gallu weld, maen nhw wedi gwneud hwnna. Oce, okay, oedden ni colli'r gêm yn y diwedd, ond oedd oedd dim fe fel arfer, dyn ni chwarae Lloegr a uh, uh, Ffranc a De Affrica uh, yn y lefel hon. Dyn ni just outpowered, uh, ond mm. a, a ni ddim. A oedd o'n gêm hyn yn uh, gyffroes, a, a fel mae tîm cyntaf Ffranc, mae o'n DNA Ffrengig ynddi i dadlwythio a chwarae. Ond dangosodd nos Sadwrn, os gallwch chi fynd i'r wynebau nhw uh, trwy amddiffyn uh, gadarn yr ymos, uh, ti'n gallu rhoi chydig bach o pwysau nhw. Athyn nhw'n gwneud, gwneud cymeriadau, uh, camgymeriadau. Uh, yn y pen draw, enillodd y tîm gorau, uh, Ffranc 34 uh, a 40 i Gymru. Ond o'n i teimlo, oedd o'n rhywbeth o'n i'n gallu gweld, ie, yeah, mae yna rhywbeth yna. Ond barn fi di hwnna. Di, di chi dau'n cytuno? Ie, yeah, um, fi'n credu bod y, y, mae'r grŵp hyn yn, yn grŵp addawol iawn a um, fi'n credu dyma'r carfan fwyaf cryf efalle um, am y 10 mlynedd diwethaf. Um, lle mae yna chwaraewyr, mae yna... Ch'mod, mae Cymru yn, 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 yn gwlad bach o ran niferoedd a pwrpas yr da, y da, tîm dan ugain yw i trio cael 3 neu 4 test players pob flwyddyn fel petai, neu falle hyd yn oed just 3. Um, allan o'r carfan hyn nawr, um, ni'n weddol ffodus achos mae 'da chi uh, James Hawkins, uh, Dan Edwards, Hennessy, maen nhw gyd wedi chwarae uh, dan ugen gyda'i gilydd o fewn carfan Cwpan y Byd. Chi'n gallu taflu um, uh, uh, Morgan Morse mewn i, i hwnna, lle mae fe wedi cael ei capio. So mae yna cynewyllyn fyna, ond o ran y carfan hyn, chymod, mae yna ma yna grŵp talentog iawn, a ni wedi gweld yn barod Tom Bowen yn chwarae dros Caerdydd, um, mae um, Carwyn Leggett Jones wedi cael amser ar y cae i'r Scarlets. Um, mae Luke Evans wedi chwarae dros Exeter. Mae Deian Gwyn wedi chwarae nifer o weithiau dros um, Caerloyw. Caerloyw. Um, chi'n mae Evan Minto wedi, wedi gael uh, gêm dros y dreigiau. Um, fi'n credu bod mae, um, Steffan Emanuel ar gyrion chwarae dros Caerdydd hefyd. So mae yna ma llwyth o chwaraewyr sydd wedi cael profiad proffesiynol. Um, dim cymaint â beth mae Ffrainc wedi cael. Felly yeah. mae'r i, i ware fel wnaethon nhw wythnos diwethaf yn dda iawn. A fi'n credu'r unig peth yn y diwedd oedd jyst ychydig o um, pwyllo ar ddiwedd y gêm pan oedd e'n mm -hmm. dechrau mynd yn, yn gynyrfus a bydde y ffaith bod nhw'n chwarae yn Gyrdydd gyda'r torf mawr, swnllyd, lot o emosiwn, fi'n credu jyst dau, dau, dau digwyddiad anffodus, colli meddiant y bêl a wedyn Ffrainc yn sgorio dwywaith i ennill y gêm. Oedd y gêm bron o bod yna wedi gorffen. Nawr bydde chwaraewyr Ffrainc i gyd wedi chwarae yn y Pro 14 a yr, y Pro D2 a bydde, bydde nhw wedi gael y fath o awyrgylch yna um, gyda, chymod, hefyd, cofiwch, mae chwaraewyr Ffrainc i gyd yn wynebu relegation, lle mm. mae chwaraewyr Cymru ddim. Dim relegation SRC, dim relegation Felly mae'r mae risk element yna yn rhan o'u bywoliaeth nhw o, o fel, fel chwaraewyr proffesiynol. So fi'n credu mae'n lot o chwaraewyr um, sydd yn, yn exciting iawn. Fi'n really lico Steffan Emanuel, yr uh, canolwr yna. Mae pac Cymru'n really dda, ond yr, yr un person sy'n mynd i sefyll mas fi'n credu eleni, a mae fe'n ifanc, mae fe blwyddyn arall yn y, y dan, dan ugen, yw Tom Howe, yr, yr, y bachwr. Boi Glan Taf, mae fe mynd i fod yn sêr enfawr. Um, ond ar lefel personol a proffesiynol hefyd, mae'n braf i weld bod Bailey Cutts yn cael ei cap cyntaf dros Cymru dan ugen, blwyddyn yn, yn, yn ifanc hefyd. Um, felly mae'n braf i weld Bailey um, ar y lefel yna. Um, mae, mae siwd gymaint o addewid uh, i'w gêm fe. Mae'n boi mawr, mae'n gystadleuol, mae'n gelfydd iawn, mae'n gyflym, a um, chymod, fi'n gweld dyfodol mawr iddo fe. So mae'n mae braf i weld fe cael ei cap gyntaf ar nos Wener. A pob clod i fo. Uh, un boi arall, sy, ni ddim yn gwybod lot amdano fo sydd wedi impresio fi, oedd Osian uh, J. Williams Os, uh, yn, yn yr ail reng. Uh, dwi'n meddwl mae'n chwarae o Bristol. Uh, yeah. Dwi'n gwybod llawer am ei hanes o, ond mae mae fe fod yn uh, serin hefyd. Odi, ath e i Bristol Bears Academy. Um, fi wedi edrych lan um, gyda fe. Mae fe, mae fe wedi bod yn exile, ond um, di, o Gymru mae fe, um, ond doedd e ddim yn... Um, dwi e ddim fel, t'mod, mae gyd y ci yn, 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 yn Gymro. So mae fe wedi mynd mm. mas, credu taw Abertawe oedd e, a mm. ath e i, um, i Filton neu, neu mm. um, um, Millfield neu rhywle, rhywle felly. Yeah. Mm. Mm. Ond um, mae yna llwyth o boys ifanc yn, uh, yn Bristol, Bristol Bears, um, uh, Academy Boys. Uh, boi Gili, uh, mewnwr, boi mm. rili dda, o Gwyr, fi'n credu oedd e, ysgol Gwyr. So mae yna ma llwyth o, o, o bechgyn. A, chymod, yr Undeb Rygbi Cymru'n dweud bod, bod dim digon o talent gyda ni ar gyfer pedwar mm. yn, yn hurt i fod yn hollol onest, achos i, i, i bob pwrpas, ble mae'r boys yn mynd i ware blwyddyn nesaf? Mm. Chymod, maen nhw'n ma nhw cystadlu ar lefel uh, ryngwladol dan ugen, um, a wedyn ble mae contracts i nhw? A mae hwnna'n ddangos ffaith mae Harry Beddle, oedd o, ffaith, you know, mae wedi dangos, mae wedi chwarae i dreigiau rwan. A you know, mae'n edrych fel rhywun sy'n efo dyfodol mawr. A mae just, just y ffaith mae'n cael cyfle. Mae di, oedd o'n cael lid, meddwl, cyn hynny. Ond mae di nôl i, Gym nôl i Gymru a wedi cael profiad efo dreigiau. And he looks the part, yn dydi? Ie. Yeah. Yw e, mae eisiau profiad, ti'n they need to cut their teeth erbyn y chwaraewyr gorau fe, chwarae erbyn, gael profiad mewn tîmau dda, ond erbyn cystadleuaeth, cystadleuwyr dda, tîmoedd cryf arall, fe. Pan ni'n edrych yn ôl, mae Daf gwybod lot, lot mwy amdano hwn, obviously gwaith gyda Exiles a ysgolion ac yn y blaen, ond ma, pan ni wedi cael garfanau dda am Gymru, mae fe oherwydd mae'r under 20s yn dda, oherwydd mae boys wedi dod trwy. Dim, a dim hyd yn oed pan mae Cymru wedi ennill y, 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 y Grand Slams yn y 20s na, na, na. wedi, ond pan maen nhw wedi dod trwyddo gyda'i gilydd, wad, da fod ni siarad yn gwaith fel o'n nag ni am John Fox, Scott Williams, Turnbull, yeah. Eli Walker, North, Halfpenny, Warburton, fi falle sôn am doi garfan gwahanol fyna, ond chi'n, ti'n o fewn blynyddoedd gwahanol o dy ti asgwrn cefen y, y tîm seniors wedyn, efe? Os maen nhw'n dod trwyddo ranks gyda'i gilydd yn 18s a 20s, a ti'n yeah, mynd nôl i, i, i hen podlediad, so mae un tîm llai ni blwyddyn nesaf, ble mae'r boys mae'n mynd i ware. So ti'n baio nhw mynd i, ti'n ffili baio unrhyw chwaraewyr mynd dros y bont, os mae dim cyfle i fe yn Gymru, a mae un tîm llai ni'n mynd i fod. Ond ie, yeah, mae'n mae calonogol iawn i weld, i weld boys yn un dda, fel enwau chi wedi gweud. A ie, yeah, o ochr, obviously, ysgol gyda ni yn, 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 yn Rhyd y Wain. Um, Ti'n mae dyn ni... Um, Wel, Daf, ti'n sôn mwy am nawr, obviously, Bailey yn dod trwyddo fe. Ie, yeah, yeah. prawf mawr, prawf, prawf mawr i, i rwan i ni, cos herwydd i ni chwarae dda yn erbyn Ffranc a Lloegr, a rwan di chydig bach o, o, o brawf rwan ydy adre yn erbyn yr Alban nos Wener yn Parc yr Arfe, dwi'n meddwl mae, mae rhaid ni ennill hwnna. Ie, yeah, ie. Yeah. So, dyw, dyw tîm yr Alban dan ugen yn y 3-4 mlynedd diwethaf ddim wedi bod yn gryf iawn. Um, weles i y gêm dan 4 ar bymtheg um, llynedd, so dyma'r cohort nawr sy'n stepo lan, a nath Cymru, um, um, pan oedd y chwaraewyr cryfa ar y cae, ennill, ennill y gêm 'na a'r gwrthdrawiadau yn weddol hawdd. Um, so fi'n fi disgwyl bod Cymru mynd i ennill yn, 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 yn digon da leni a dydd, dydd Gwener. A fi'n byddwn ni'n disgwyl bydde, bydde sgôr eitha cyfforddus gyda ni. Gan ystyried pa mor dda ni wedi bod yn y dau gêm cyntaf, fi'n credu, dwi ddim yn gweld, dwi ddim yn gweld yr Alban yn byw gyda ni, i fod yn hollol onest. A dwi'n meddwl mae hwnna yn byw ar S4C. Ga i jyst dweud diolch am wrando neu wylio ar y llwyfannau arferol. Os gennych chi unrhyw cwestiynau neu sylwadau, a, anfon nhw ata ni. A, ac i gorffen heno, boys, yn olaf, beth yw prediction chdi ar, ar gyfer y tîm nos Sadwrn yn Nghaerdydd? So mynd atoch chi, Gareth, i ddechrau. Ti'n disgwyl gêm agos? Ti'n disgwyl Cymru ennill? Fi moyn i ennill fe. Um, fi credu bydd yr Albanwyr yn ennill yn anffodus, ond fi credu bydd e'n agosach. Um, 34, 21, rhywbeth fel la, falle. Os ni'n, chybod, ni ar pwynt nawr ble fi jyst moyn ni'n lawer mwy cystadleuol a bod ni ddim yn cael walad o, o 5, 6, 7 cais, chybod. Um, mae hwnna'n ma hwnna peth rhyfedd i weud i, i ble ni wedi bod yn y 10 mlynedd diwetha. Um, ond ie, yeah, baby steps, bod ni'n gallu cau y bwlch yma. Mae'r Alban yn, yn tîm dda iawn ar hyn o bryd, mae chwaraewyr eithriadol dda dyn nhw. Os ni'n gallu cadw Finn Russell yn dawel a cadw'r... Fi jyst moyn gweld Cymru dangos beth ni'n gallu wneud, achos fi'n credu ni wedi gwneud hwnna eto. Ni'n mynd i gael falle gael y cyfle i wneud hwnna, er ni falle wedi cadw mwy o... Twod, tan fi'n clywed ystadegau yna gyda Daf gynharach, o'n i'n sylweddoli faint o bêl o'n i actually wedi cadw, um, ond yn sicr o'n i'n mynd wneud digon dy'r bêl. a sgori digon o ceisiau. So mae rhaid ni sgoro mwy o ceisiau. Mae rhaid ni um, stopo'r tîm arall sgoro ceisiau. Mae'n swnio'n rili amlwg, ond hwnna yw'r prif nod. Ond ie, yeah. Alban i ennill fi'n credu, ond um, gobeithio bydd y bwlch lower lower llai. Hey, Daf? Fi'n credu bydd e'n mater o blaenwyr ni yn erbyn olwyr nhw. Um, chymod, mae yna rhywfaint o, o obaith achos mae Ritchie a Dempsey mas gyda nhw. Um, sydd yn uh, um, ysgytwad mawr i nhw o ran Dempsey a Ritchie, chymod, y, y, y real underrated blindside fi'n credu, mae fe'n neud bach o bopeth. Um, bydd rhaid i pac Cymru um, gwasgu pob egni mas o, o yr, yr Albanwyr. Dyw sgrym nhw ddim yn gryf, dyw line-out nhw, er bod e wedi gwella dydd Sadwrn diwetha, oedd e'n warthus yn y gêm cyntaf yn erbyn uh, yr Eidal. Um, so bydd rhaid i, bydd rhaid i set piece ni bod yn, yn, yn cystal ag oedd o, ond mm. unwaith eto bydd rhaid i ni cael a defnyddio meddiant, fel ni wedi dweud. Um, a fi'n credu bod rhaid i ni fod ychydig fwy uchelgeisiol yn y, y treian canol, yn hytrach na cicio'n gynnar i fynd lan y cae, chwarae lan y cae. Um, ond Ffrainc yn beryglus tu ôl, bydd yr Alban yn beryglus tu ôl hefyd. White, Russell, Tuipulotu, Jones, Van der Merwe, Steyn a Kinghorn. Chymod, mae hwnna'n mynd i fod yn galed. So bydd rhaid i ni codi safon tu ôl, um, ond hefyd bydd rhaid i ni wneud real job ar pac nhw. Um, so, chymod, wastad yn obeithiol, ond um, fi'n credu bydd e'n um, rhywbeth tebyg i di Sadwrn diwetha. Ie, yeah, jyst i gorffen, dwi'n teimlo rhyw fath. Dwi'n meddwl fydd y 15 rhwng ni a disgwyl yr Alban i ennill yn ffodus. Wel, oce, okay, wel, diolch yn fawr iawn i chi dau. Uh, dwi wedi dod i diwedd yr uh, podlediad. A uh, gobeithio dyn ni gallu dod nôl uh, wythnos nesaf efo rhywbeth i dathlu, ond gan i weld. So, diolch yn fawr iawn, boys. Nos da. Nos da. Diolch, boys. Nos da, boys. Diolch.